Дела реза хилва. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа хилла волуш волу халифашна тӀера, кхин а халифа ву, дӀакхалхалуш иза. Вагар валарехьа, кхин а ца хилла иза. Амма Делах кхоьруш хиларехьа, чӀогӀа Делах кхоьруш волу дела, оцу Ӏелин уллера кхин а дӀатоьхна. Оцо шен хутбат лоьруш хенахь, цо даьхна долу дешнаш ду: «أيها الناس», я нах, элира цо, «إنكم», баккъала шу, «لم تخلقوا عبثا», бешаш хилла дац шу, «ولم تتركوا سدى», эрна дитур долуш дац шу. Шу ца дуьсуш дуьтур дац шу боху маьӀна ду цуьнан. Шу бегаш хилла дац шу. ТӀаккха бегаш хилла дац бохуш маьӀна ду, хьан кхоллар дац бохуш, хьан кхоллар ма ву хьо. Хьан кхуллуш ахь Дала сийлахь вина хьо. ХӀунда аьлча Адам-пайхамар бусулба керста бен дӀа вац. И Адам-пайхамар бен дуьнен чу доллушехь, ша лерам бар дина цунна боху Дала. Ша лерам дина боху маьӀна ду. «ولقد كرمنا بني آدم», Адам-пайхамар бераш лелийна боху Дала. Цундела вай тахана, вай ваша волу кхайкхамаш тӀаккха боху вай, Делах кхерарца, Делан дуьхьа боху вай, АллахӀ Делан дуьхьа, бусалба динан дуьхьа.